Petohi o Esela, wahe uloaki. Esela, wahe uloaki. Pia uloaki tau o kolesi, koe tu i pesia, pia koe uhia ke whakamooni ke wholofola a Sihova, na lea aki e sere maia. Ko ia na wei e Sihova a lau maalie o kolesi, koe tu i pesia, o ne whanongonongo i hono pule a ngā kotoa. O ne tohi o pehe, koe wholofola eni a kolesi tu i pesia, ko Sihova, koe o tua o langi, ko ne whoaki kia te au, ai ngahi pule anga kotoa pe o mamani. Pia kone na ina i kia te au, ke langa, ha whale mo ona i Jerusalema, aia oku i siuta. I longa ki mautolu, i hono kakai kotoa, o kune ata ke alu, pia ofa ke kau moia a Sihova, ko hono o tua. Pia ke mo ui alu hake, pia ke mou alu hake ki Jerusalema, aia oku i siuta, o langa ai whale o Sihova, koe o tua o Israeli. Ko ena ai o tua, aia oku i Jerusalema. Pia i longa ki mautolu o kutoe i he potu ki he kehe, oku mau takitaha au nofo ai, ke tokoni atu e he kakai o e wheituu, aki ai siliva, moe koula, moe koloa ke he kehe, moe whangamanu, tuku kehe ai wheilau lau ofa e whai ki he whale o e otua oku i Jerusalema. Pēna e toki tuu ai hou eiki ulumotua o haa siuta mo pensimani, moe kau taula eiki, moe kau livai, io, ai kakai kotoa kua we i honau malie, honau lau malie e Elohimi, ke aluhake ke langa ai whale o Sihova, ai ia au ki Jerusalema. Pea ko honau kau no nofo, na nau pou ke teki nau tolu, aki ai nau siliva, aki ai koula, aki ai koloa ke he kehe, moe whangamanu, moe ngahi mea mahu inga, tuku kehe e nau tānaki mea ofa. Ko kingi ko le si foki, nā ne o mai ai nau o e whale, o Sihova, aia ne omi e Nebkanesa me Jerusalema, o tuku ki he whale o hono o tua. Io, nai omi ia e ko lesi ko tu i pesia, o whakawhai ia miti la tata, ko e tauhi koloa, o ne lau ki a sesi pasa, ko e eiki siuta, pia ko hono lau eni, ko e kumete koula e tolungo fulu, ko e kumete siliva e afe, ko e hele, e ua fulu maahiva, ko ipu koula e tolungo fulu, ko ipu siliva kalasi ua, ko e whaangeau maa hongo fulu, ko ipu kehe e afe, ko e lau katoa o e ngahi ipu koula mo siliva, ko e ni maafe maa whaangeau. Na e hake kotoa e se pasa i e ave ai kau popula me i Papilone ki Jerusalema. Amen.